И тоьшалла, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ бохуш хила долуш долу и тоьшалла ду хьуна, и лай ялсаманен чу валош хила долуш долу хӀума ду иза. فلا يدخل العبد في دين الله إلا بهما. Цхьа а лай я Делан дин чу, ислам чу вогӀур ма вац хьуна, оцу шина тоьшаллица а бен. Цуьнгара я дин къобал хир ма дац хьуна, и ши тоьшалла цуьнгахь дацахь а. ХӀун бу те чулацам, ла илаха иллаллахӀ бохучун чулацам хӀун бу хьуна аьлча, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш, ша Ӏибадатан хьакъ волуш Дела ма вац хьуна, АллахӀ воцург. Шена Ӏибадат дан хьакъ доцуш-м, шена Ӏибадат деш тӀулгаш ма ду хьуна, дехкий ма ду хьуна, идолаш ма ю хьуна. Мел ду уьш хьо дуьнен чохь а галдаьлла хила долуш долу адамаш цхьацца хӀуманна Ӏибадаташ деш дуккха нах ма бу. Делахь цара шайна Ӏибадат деш хила йолуш йолу, цара лаьцна хила йолуш йолу идолаш, оцу Ӏибадатан хьакъ яц уьш. ХӀунда аьлча Делой бац уьш. АллахӀ Дела цхьаъ ву, шена Ӏибадат хьакъ верриг, иза АллахӀ Дела цхьаъ ву. Цундела шена Ӏибадат дан бакъо йолуш, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хила волуш волниг АллахӀ Дела цхьаъ хилар ду, ла илаха иллаллахӀ бохург.